Hákon, skoðu hér. Á næstsýnsta leikdegi á Norrlandamótinu í Kísakalli og í Finnlandi. Hvernig eru aðstæðarnar að fara með því og liðu? Bara frábúlega sko, þetta er hérna topp aðstæður hérna. Ég náttúrulega ekki verið hérna, þetta er fyrsta Norrlandamóti mitt. Þannig að ég hef ekki verið hérna á þess að sé bubla á COVID og stemning sko. En hérna, en ég get ekki ímyndað mér að þetta sé eitthvað mikið öðru sem hefur menn fá að fara í sána og vatni sko. Þannig að hérna, þetta er náttúrulega bara frábært umhverfi hérna fyrir þessa krakka. Það er bara körfubolti hérna og þau eru að hitta krakkabróður úr löndum og spila við þau og eignast vini og hérna. Þannig að og það er náttúrulega og bara samkeppnin hérna er alltaf verið sendur heima sko. Bara miklu fysikal, meiri fysikal bolti og taktiskari. Tölum aðeins það, ég meina, er ekkert erfitt að undirbúa liðið sem er að, þú veist, að því að boltinn er svolítið ólíkur yngri flokkunum, sérstaklega heima á Íslandi. Já. Þú veist, ef þú kannski labbað með mig í gegnum, hvernig það maður í það að undirbúa liðið fyrir bolta sem við spilaði hér? Sko, þetta er búið að vera hérna, svona, já, þetta er svona eiginlega tvíþætt með þess tennalhóp, af því að nú þrjú stelpurnar hafa verið bæði fengið sko Norðurlandamót og Evrópumót. Og náttúrulega Danmörk árið á undan því sko, en 0-4 stelpurnar hafa bara fengið Danmörk, þannig að það er kannski ekki verið eins, þær þekkja kannski minna inn á þetta, þessa ákefð sem að er spilið sem alþjóðlega bolta sko. Þannig að hérna, já, það er svona verið, svona, ég finna það er auðveldara að móti vera 0-4 stelpurnar heldur en 0-4 sko. Þó svo að það séu mjög viljugar í að gera vel og allt það sko. En þetta, ég held að það verið meira sjokk fyrir þær. Þú hefur þú verið með þessum árgang í svolítinn tíma núna, eða þú veist, í hérna, tókst Evrópumót og svo varstu síðasta sumar og eitthvað svona. Já. Er ekki, já, ég meni, er ekki eitthvað sem þú tekur út um þessu sem þú fer með í félagi svona varandi ákeð og fleiri að? Bara klárlega, sko, þetta er náttúrulega. Þetta fannst sér þriðja sumar, við komum inn á miðjusísoni fyrir þessum tveimur árum með 0-3 árganginn í U16. Það er hérna, og ég er alveg búin að fylgja þeim, var með, voru svona við æfinga síðastum og hann fengið keppni, en hérna, þannig að hérna, klárlega, þetta er bara, hérna, þetta er svo allt öðruvísi, þetta er, veist þú, þetta koma með stelpur sem þú hérna alltaf að spila á móti. Mm-hmm. Þetta var að spila með þeim núna og hérna, þannig að já, þetta er svona, þetta er öðruvísi. En hérna, en það sem að tekur útfyrir sem er alltaf bara endalaus lærdómur og fá, þú veist, að fylgjast með öðrum þjóðum, hvernig þeir eru að gera þetta, bæði hvernig þeir eru að spila og hérna, hvernig þeir svona nálgast leikinn, sko. Þannig að það er bara endalaus lærdómur, sko. Þeir hafa verið heilla skór fyrir sambandið eða bæta við í þjálfarateymi landsliðanna? Já, klárlega sko. Skipt út liðstjóra fyrir þjálfara. Það er bara ofboðslega dýrmætt fyrir sambandið. Því að sambandið mun þá eiga reynslumeiri og betri þjálfara fyrir vikið sko. Staðan fyrir þetta var alltaf bara liðstjóri sem var bara vanalega einhver pappinn eða ekki eitthvað að dissa eða Hannesa sko, tók maður sko. En þetta vildi maður hafa hann líka með sko. Þvist, og hann alltaf var að fylgja þeim núna, veist, og svo að fá sigurinn staðinn sko. En yfirleitt var þetta bara þá, kannski einhver pabbi eða eitthvað úr hóknum. Þannig að það er svona skemmtilega sko. En einhver ert ekki á tenginguna við félagið líka í landinu? Jú, klálega. Þessi glöðu sem komist inn í hópinn? Alveg klálega sko. Veist, við bætum á móti líka bara kom áherslum landsliðana sem mér finnst vanta að semst áherslum landsliðsins þær eru ekki að stemma við áherslum félagana. En með því að vera með þrjá þjálfara þá eykst það alltaf. Vist, ég fer með mitt inn í mitt félagslið og fólk gera Erna það og Sæpi gera það. En það er allir að hérna, þá eru svona menn að vinna meiri sömu áttina. Frábært, takk.